jo pande nami. Ala dalan nami mangido dison dipatupa hami pinggan pasu rap dohot isina. I ma boras pir, demban tiar dohot ringgit sitio soara. Songon hata ni natuatua ma na mandok: Ia boras pir, pir ma pongki, bangunbangun pansamotan, pir ma tondong tondongta saluhutna, sai dongdong manang angka pansamotan. Ia demban tiar, demban sipasada roha ni na magodang, jala sipalas roha ni na matua. Asa tiar ma panggabean, tiar parhorasan di hita saluhutna, jala tongtong di bagasan harajaon ni Tuhan. Jala dison pande nami dipatupa hami muse ringgit sitio soara, i ma sipatangisan ni na dakdanak, sipalas roha ni na magodang. Tung pe pande nami, na songon na boi dipatupa hami arisan parsaoran Cipanas, pasititi ma i na sopa golang-golang parhuna. Otik so sadia na tarpatupa hami, sai Debata ma manambai pasupasu. Gabe ma tutu jala horas ma tutu jala gabe. Parjolo santabi bolon ma di hamu amanta raja dohot inanta soripada, hata ni natuatua mandok, tangan do patorang, bujung na i jari-jari, jari-jari sampulu ma i masiganjang-ganjang. Dison hami pande musimuna jongjong, di molo hami pasantabi. Jadi amang bona suhut nami, dison nga dipasahat hamu be pinggan na hot di hundulanna dohot na saisina. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, tangkas ma paboa damang. Gabe ma tutu parmusik nami, tanda ma hamu anak ni raja, pidong hami na malo. Di bagasan tingki on pe pande nami, na marlas ni roha do hami saluhutna arisan parsaoran Cipanas. Dalan nami mangido tu Amang Debata di las ni roha nami, ala ni do dalan nami mangido tu hamu asa pande nami, hamu ma na mambuka jala hamu ma sahat do di na manimpuli annon pande nami. I ma sidohonon nami tu hamu pande nami. Gabe ma tutu jala horas di hamu amang bona suhut nami, ulang las ni roha do hami hita sada do amang. I ma na mambahen pesta bona taon punguan parsaoran Cipanas na humaliangna. Jala dipasahat hamu do songon pinggan santi, i ma na marison boras pir, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna luju-luju nang pangomoan. Dohot ringgit sitio soara, songon hata ni natuatua mandok, molo diula pargadongan disonggopi ambaroba. Songon upa molo diula siulaon marlawa do na loja. Songon upa loja nami ma na pe ate amang. Dohot demban tiar, asa napuran ma tano-tano rangging marsiranggongan. Badanta nang badan nami, podo tondinta i ma masigomgoman. Jadi amang bona suhut nami, naeng mangido tingki hami, i ma naeng mambahen tangiang puji-pujian tu Amanta na martua Debata, i ma gondang sipitu lilin marang sipitu bonsi. Jala gondang on amang ndang pola tortoranmuna. Dung sidung annon gondang hasahatan sitio-tio, dipasahat hami partingkian tu hamu. Mauliate. Gabe amang pande nami. Gabe ma tutu amang, rap ma horas hamu hita tolu hali. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi mauliate ma di pande nami, nunga nangkin dibaen hamu songon lagu manang pe gondang puji-pujian tu Amanta Debata. Jadi nang hami pe dongan sahuta manang pe dongan sapunguan arisan Cipanas. Tong do pasahaton nami las ni roha nami tu Amanta Debata. Jadi marhite i pande nami, asa lehon hamu ma jo gondang alu-alu, asa alu-aluhon hami jo las ni roha nami on tu Amanta Debata. Jadi di hita ndang molo tong dope gondang alu-alu, ndang pola dope manortor hita. Songon dalanta mangalu-alu pasahathon las ni rohanta do tu Amanta Debata. Jadi mauliate ma tutu pande nami, nunga dialuhonku tu Amanta Debata. Sonari pe alualuhon hamu ma muse hu Debata Sitolu Sada. Nunga dialuhon hamu pande nami tu Amanta Debata Sitolu Sada. Dalan nami on santabi, songon tu na panggomgomi huta on. Jadi alualuhon damang ma tu panggomgomi huta manang pe daerah on. Jadi, gabe ma tutu jala horas nunga dialuhon hamu songon tu situka huta di bagasan tingki on. Jala alualuhon damang ma tu situan na torop. Jadi, mauliate ma tutu pande nami. Sianjur Mula-mula ina, Sianjur Mulajadi. Na marmula do saluhutna adong di portibi on, asa baen damang ma jolo gondang mula-mula i. Jadi di hita saluhutna asa tabaen ma tingkinta, dalanta mamulai tortor di bagasan tingki on. Taatur ma tempatta. Jadi na rohangku, ama i so ma saluhutna, ina i so ma saluhutna. Songon i ma, tabaen. Nunga dibaen hamu amang pande nami gondang mula-mula i. Jadi di bagasan tingki on, asa marsisisukan jo hami angka na mardongan huta. Jadi baen damang ma gondang siuk-siuk i. Jadi mauliate ma pande nami, nangkin nunga dibaen hamu gondang marsiup-siupan, jadi hami pe nunga nangkin marsiup-siupan. Jadi sonari pe di hamu ina, ala nangkin nunga sian rombongan ama na ro maniup hamu ina nami saluhutna, jadi di bagasan tingki on pe asa gabe hamu ma antong na ro marombahon ama di hubungan las ni rohanta, jadi sonari jadi pande nami pe asa baen hamu ma. Asa baen hamu ma gondang somba-somba i. Asa sonari pe, asa hupasahat hami silas ni roha nami marhite tortor nami, asa baen damang ma jolo gondang empas-empas i. Semangat jolo, baen hamu ma jolo gondang diiringi lagu Ro do Mari, mari. Patulu ma na si roha i. Gabe, gabe, gabe. Mauliate ma di pande nami, sude angka tortor na pinangido nami. Jadi sonari pe di hita parsahutaon Cipanas, asa talanjuthon ma muse tu acaranta, i ma acara pasahathon songon arisan. Godang hasahatan jo. Godang hasahatan. Molo hasahatan ni anu pe, pande nami. Jadi sampe lanjut ma jolo tu acara nami songon pasahathon arisan. Nah, jadi di hamu songon na mandapot arisanta di tingki on, mangarade ma hamu asa dipasahat hami songon arisan. Na mandapot arisanta di tingki on, Ompu Pahlepi Sinaga. Ompu Pahlepi Sinaga. Ama ni Pahlepi Sinaga. Pak Juro Samosir. Ama ni Katrin Simorangkir. Asa hujolo ma hamu angka amang. Jadi di hamu na mandapot dapot arisan di tingki on, mangarade ma hamu. Ison, na mandapot arisan di ulaonta sadari on, ison ma hamu. Jadi na mandapot tu bulan na ro, asa jongjong ma hita songon na pasahathon sinamot ni arisan tingki on. Di hamu na mandapot tu bulan na ro, alana ditontuhon do tingki i, asa jongjong ma hita dison songon pasahathon sinamot ni arisanta tu na mangkasuhuthon Tuhanta pada tingki on. Boru nami Rulia Siahaan, asa jongjong ma hamu inang, asa tapasahat songon sinamot ni arisanta on. Tu hamu na mandapot punguanta arisan di bulan na ro, asa jongjong ma hamu dison, asa tapasahat songon sinamot ni arisanta. Jadi songon i ma, dison ma hamu inang dison. Asa taadopi ma songon amanta inanta na mandapot punguanta apala di tingki on. Jadi na rohangku songon hata ni natuatua na mandok, sada silompa gadong, dua ma silompa ubi. Tung sada pe sidok hata, nang sude ma hita. Jadi songon i ma di hamu amanami, inanami, songon na mandapot punguanta apala di tingki on. Mauliate godang ma di Tuhan, mauliate ma nang di parpunguanta. Dison di bagasan las ni rohanta di taon na baru tingki on, nunga tupa songon sinamot ni arisan na laho pasahaton tu hamu. Jadi sidohonon nami tu hamu, ba parjolo, songon sinamot ni arisanta on nunga taboto saluhutna. Alai di bagasan las ni rohanta, di bagasan tingki on, na boi hita marlas ni roha marbona taon di tingki on, jala dison ma dipasahat hami songon sinamot ni arisan tu hamu. Sai anggiat ma dipasupasu Amanta Debata songon sinamot ni arisanta on, asa na gabe marhape angka tu na uli ma i pakeonmuna di amanami dohot inanami saluhut. Songon hata ni natuatua mandokkon, asa pidong siburuk ma inna songgop tu dangka ni antajau. Nunga tabolus taon na buruk, ba sai tahalashon ma taon na imbaru. Pande nami, asa dipasahat hami songon sinamot ni arisan di apala tingki on, baen hamu ma amang gondang na hombar tusi. Mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di partingkian. Ala nunga sahat songon sinamot ni arisanta. Muda ma asi roha ni Tuhan. Sai tongtong ma didok di hita hahipason di Tuhan. Tongtong hita di bagasan pangaramotion. Jadi songon i ma. Singkop songon acara parjolo manjalo tua ni gondang hami arisan parsahutan. Jadi sidohononku tu pande nami, asa aek sitiotio ma inna dibaen tu parhorasan. Baen damang ma sitiotio i laos paduru ma tu hasahatan.